السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، فحديثنا في هذه الأمسية إن شاء الله يكون كما قال الأخ الكريم عن موضوع مهم، وهو أهم المواضيع وأولى الأولويات، ألا وهو موضوع التوحيد الذي من أجله خلقنا الله تبارك وتعالى، كما قال عز من قائل في محكم التنزيل: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: إلا ليعبدون، أي ليوحدون، لإقامة التوحيد وعبادة الله تبارك وتعالى وحده لا شريك له. وسيكون الحديث عن تدبر بعض آيات الكتاب العزيز التي تناولت جانبا من التوحيد، ألا وهو توحيد الربوبية. وسببه أن إذا أقر الإنسان بتوحيد الربوبية فكيف لا يقر ولا يطبق توحيد الألوهية؟ فتوحيد الألوهية نتيجة عن الاعتراف بهذا التوحيد للربوبية. Donc je disais, le thème de la conférence de ce soir, inshallah, concerne le monothéisme, l'adoration de la véritable divinité, l'unique, qui seul est en droit d'être adoré, subhanahu wa ta'ala, qui est la priorité des priorités, la plus importante des matières à étudier. C'est la raison pour laquelle Allah tabaraka wa ta'ala nous a créés. Allah nous dit dans le Coran, dans le sens du verset: et je n'ai créé les djinns et les hommes que pour qu'ils m'adorent. Abdullah ibn Abbas radiallahu anhuma nous dit que pour qu'ils m'adorent, c'est-à-dire qu'ils mettent en application le monothéisme, qu'ils n'adorent qu'une seule divinité qui est digne d'être adorée, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Et nous allons étudier ensemble, inshallah, et méditer sur certains passages, certains versets du livre d'Allah, le Coran, dans lesquels est parlé de l'unicité d'Allah dans la seigneurie, sur les actes d'Allah subhanahu wa ta'ala. Et lorsqu'on médite ces paroles, on comprend que si la personne reconnaît la seigneurie d'Allah subhanahu wa ta'ala, il se doit de n'adorer que lui seul sans rien lui associer. Car lorsqu'on parle de l'unicité d'Allah dans la seigneurie, dans les actes d'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est pour faire comprendre aux gens que ce qui doit en découler,
c'est l'adoration d'Allah seul, qui seul mérite et digne d'être adoré. قال الله تبارك وتعالى والآيات من سورة النمل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون أمن جعل الأرض قرارا وجعل خلالها أنهارا وجعل لها رواسي وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون أمن يهديكم في ظلمات البر والبحر ومن يرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته أإله مع الله تعالى الله عما يشركون أمن يبدأ الخلق ثم يعيده ومن يرزقكم من السماء والأرض أإله مع الله قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Dans l'essence des versets, Allah nous dit louange à Allah et paix sur ses serviteurs qu'il a élus. Lequel est meilleur, Allah ou bien ce qui lui associe? N'est-ce pas lui qui a créé les cieux et la terre et qui vous a fait descendre du ciel une eau avec laquelle nous avons fait pousser des jardins pleins de beauté? Vous n'étiez nullement capable de faire pousser leurs arbres. Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Non, mais ce sont des gens qui lui donnent des égaux. N'est-ce pas lui qui a établi la terre comme lieu de séjour, placé des rivières à travers elle, lui a assigné des montagnes fermes et établi une séparation entre les deux mers? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Non, mais la plupart d'entre eux ne savent pas. N'est-ce pas lui qui répond à l'angoissé quand il l'invoque et qui enlève le mal et qui vous fait succéder sur la terre génération après génération? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? C'est rare que vous vous rappeliez. N'est-ce pas lui qui vous guide dans les ténèbres de la terre et de la mer et qui envoie les vents comme une bonne annonce précédant sa grâce? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Allah est très élevé au-dessus de ce qui lui associe. N'est-ce pas lui qui commence la création, puis la refait, et qui vous nourrit du ciel et de la terre? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Dis, apportez vos preuves, si vous êtes véridiques. Dis, ni nul de ceux qui sont dans les cieux et sur la terre ne connaît l'inconnaissable à part Allah, et ils ne savent pas quand ils seront ressuscités. ولتدبر هذه الآيات اخترت لكم تفسيرا مختصرا وهو من أفضل التفاسير ويعتبر مختصرا لتفسير الحافظ ابن كثير ألا وهو تفسير الإمام السعدي رحمه الله تعالى المعروف بتيسير الكريم الرحمن في تفسير كلام المنان. Et donc pour étudier et avoir un aperçu sur le sens de ces paroles, de ces versets coraniques, je vous ai choisi un tafsir qui est concis, qui est considéré comme un résumé du tafsir de l'Hafiz ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, c'est le tafsir de l'imam al-Sa'di, rahimahullahu ta'ala. Faqala, rahimahullahu ta'ala, «
قل الحمد لله وسلام على عباده الذين اصطفى الله خير أما يشركون. Donc pour ce verset coranique où Allah nous dit louange à Allah et paix sur ses serviteurs qu'il a élus, lequel est meilleur, Allah ou bien ce qui lui associe. يقول أي قل الحمد لله الذي يستحق كمال العدل كمال الحمد والمدح والثناء لكمال أوصافه وجميل معروفه وهباته وعدله وحكمته في عقوبته المكذبين وتعذيب الظالمين وسلم أيضا على عباده الذين تخيرهم واصطفاهم على العالمين من الأنبياء والمرسلين وصفوة الله من العالمين وذلك لرفع ذكرهم وتنويها بقدرهم وسلامتهم من الشر والأدناس وسلامة ما قالوه في ربهم من النقائص والعيوب. Donc il dit الحمد لله louange à Allah, celui qui est en droit de recevoir ses louanges et qui mérite les éloges et sous toutes ses formes, car lui il a la perfection totale et il a tous les bons aspects. C'est lui qui donne toutes choses, c'est lui qui est juste et c'est lui qui est sage lorsqu'il punit ceux qui démentent la vérité et lorsqu'il châtie les injustes. Et salue, sans oublier de saluer les vertueux parmi les serviteurs d'Allah, ceux qu'Allah a choisis et a élus parmi les gens, parmi les prophètes et les messagers, et parmi les meilleurs des gens, car Allah a élevé le nom de ces gens et il a montré leur degré sur terre, et comme quoi ils étaient innocents de toute forme de mal ou de souillure, et aussi parce qu'ils étaient justes dans leurs paroles lorsqu'ils parlent de leur Seigneur, Rabb al-Alamin. Allahu khayrun amma yushrikun. Lequel est meilleur, Allah ou bien ce qui lui associe? هذا استفهام قد تقرر وعرف. أي الله الرب العظيم كامل الأوصاف عظيم الألطاف خير أم الأصنام والأوثان التي عبدوها معه وهي ناقصة من كل وجه لا تنفع ولا تضر ولا تملك لأنفسها ولا لعابديها مثقال ذرة من الخير فالله خير مما يشركون. ثم ذكر تفاصيل ما به يعرف ويتعين أنه الإله المعبود وأن عبادته هي الحق وعبادة ما سواه هي الباطل. Là, c'est une question, une interrogation qui est posée. Est-ce Allah, le Seigneur, le Puissant, celui qui a toutes les bonnes qualités, est meilleur, ou alors ses statues et ses idoles qui sont adorées en dehors de lui, alors que ses idoles et ses statues, elles ont tous les manquements. Elles ne peuvent ni nuire, ni être bénéfiques. Elles ne possèdent rien pour elles-mêmes, ni pour ceux qui les adore, même pas le poids d'un atome de bien. Donc Allah est bien meilleur que ce qu'ils associent à lui. Puis Allah tabaraka wa ta'ala nous rapporte en détail ce qui prouve qu'il est bien la véritable divinité et que l'adoration qui lui est due est la véritable adoration. Et que toute adoration donnée à autre que lui est vaine et elle est fausse.
أمن خلق السماوات والأرض وأنزل لكم من السماء ماء فأنبتنا به حدائق ذات بهجة ما كان لكم أن تنبتوا شجرها أإله مع الله بل هم قوم يعدلون. N'est-ce pas lui qui a créé les cieux et la terre et qui vous a fait descendre du ciel une eau avec laquelle nous avons fait pousser des jardins pleins de beauté? Vous n'étiez nullement capable de faire pousser leurs arbres. Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Non, mais ce sont des gens qui lui donnent des égaux. Ay, man khalaqa as-samawati wa ma fiha min ash-shamsi wal-qamari wan-nujum wal-mala'ika والأرض وما فيها من جبال وبحار وأنهار وأشجار وغير ذلك. C'est-à-dire, est-ce celui qui a créé les cieux et ce qui s'y trouve, le soleil, la lune, les étoiles, les anges, et la terre et ce qui s'y trouve, comme montagne, océan et mer, rivière et fleuve, arbres, et bien d'autres choses. وَأَنْزَلَ لَكُمْ أَيْ لِأَجْلِكُمْ. Et il a fait descendre pour vous, c'est Allah tabaraka wa ta'ala a mis cela à votre service. Il l'a fait descendre pour vous. مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ أَيْ بَسَاتِينَ, c'est-à-dire des jardins. ذَاتَ بَهْجَةٍ أَيْ حُسْنُ مَنْظَرُ, que c'est des jardins beaux, beaux à voir. Min kathrati ashjariha wa tanawwu'iha, vu le nombre d'arbres qui s'y trouvent et le genre et différentes sortes d'arbres qui s'y trouvent. Wa husni thimariha, et aussi les bons fruits qu'ils donnent. Ma kana lakum an tumbitu shajaraha lawla minnatullahi 'alaykum binzalil matar. Vous n'auriez pas pu faire pousser ces arbres si ce n'était les bienfaits d'Allah, la donation d'Allah pour vous lorsqu'il a fait descendre la pluie. أَإِلَاهُمْ مَعَ اللَّهِ فَعَلَ هَذِهِ الْأَفْعَالِ حَتَّى يُعْبَدْ مَعَهُ وَيُشْرَكْ بِهِ. Y a-t-il une divinité avec Allah qui a fait ces actes-là, qui vous a donné ces choses-là, pour qu'à la fin, vous vous êtes retrouvé à l'adorer avec Allah et à le rendre associé à Allah? بَلْ هُمْ قَوْمٌ يَعْدِلُونَ بِهِ غَيْرَهُ. Mais ce sont des gens qui lui donnent des égaux, qui donnent des égaux à Allah subhanahu wa ta'ala. وَيُسَوُّونَ بِهِ سِوَاهُ مَعْ عِلْمِهِمْ أَنَّهُ وَحْدَهُ خَالِقُ الْعَالَمِ الْعُلْوِي وَالسُّفْلِي وَمُنَزِّلِ الرِّزْقَ. Bien que eux, ils donnent des égaux à Allah tout en reconnaissant, tout en sachant qu'il est le seul créateur, le seul qui sait ce qu'il y a dans le monde d'en haut et d'en bas. Et c'est lui qui donne et qui fait descendre la subsistance. أَمَّنْ جَعْلَ الْأَرْضَ قَرَارًا وَجَعْلَ خِلَالَهَا أَنْهَارًا وَجَعْلَ لَهَا رَوَاسِيَا وجعل بين البحرين حاجزا أإله مع الله بل أكثرهم لا يعلمون. N'est-ce pas lui qui a établi la terre comme lieu de séjour, placé des rivières à travers elle, lui a assigné des montagnes fermes et établi une séparation entre les deux mers? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Non, mais la plupart d'entre eux ne savent pas. Hey, هل الأصنام والأوثان الناقصة من كل وجه التي لا فعل لها التي لا فعل منها ولا رزق ولا نفع خير أم الله الذي جعل الأرض قرارا يستقر عليها العباد ويتمكنون من السكنى والحرث والبناء والذهاب والإياب وجعل خلالها أنهارا أي جعل في خلال الأرض أنهارا ينتفع بها العباد في زروعهم وأشجارهم وشربهم وشرب مواشيهم. Donc, est-ce Allah
qui est en droit d'être adoré, ou alors les idoles et les statues qui ont toute forme de manquement et de négligence sous toutes ses formes, ils n'ont rien fait, ils n'ont donné aucune subsistance, ils ne peuvent être bénéfiques, sont-ils meilleurs, ou alors Allah qui a établi la terre comme lieu de séjour pour que les gens, ces créatures, puissent y vivre, puissent y habiter, puissent cultiver la terre, puissent construire et marcher là-dessus. Placer des rivières à travers elles, c'est-à-dire autour de la terre, il nous a mis des rivières et des fleuves qui sont bénéfiques et utiles pour les gens, pour leur culture, pour leurs arbres, pour pouvoir boire de cette eau et pour que leur bétail puisse aussi en boire. Il lui a assigné des montagnes fermes, des montagnes qui rendent cette terre ferme pour pas qu'elle ne bouge, et qui sont ces montagnes comme des piliers qui tiennent une construction, une fondation. Et établit une séparation entre les deux mers. وَجَعْلَ لَهَا رَوَاسِي أَيْ جِبَالًا تُرْسِيهَا وَتُثْبِتُهَا لِأَلَّا تَمِيدُ وَتَكُونُ أَوْتَادًا لَهَا لِأَلَّا تَضْطَرِبُ وَجَعْلَ بَيْنَ الْبَحْرَيْنِ البحر المالح والبحر العذب حاجزا يمنع من اختلاطهما فتفوت المنفعة المقصودة من كل منهما بل جعل بينهما حاجزا من الأرض جعل مجرى الأنهار في الأرض مبعدة عن البحار فيحصل منها مقاصدها ومصالحها. Donc, il a établi une séparation entre les deux mers, c'est-à-dire entre l'eau salée et l'eau douce. La mer, les océans, leur eau, elle est salée. Les fleuves, les rivières, leur eau, elle est douce. Et il a mis une séparation pour ne pas qu'ils se mélangent, pour pas que le bienfait de l'un et de l'autre parte, mais qu'il reste pour les créatures. أَإِلَاهُمْ مَعَ اللَّهِ يَتِيلُ الْدِفِنِتَيْ أَوَكْ اللَّهِ فَعَلَى ذَلِكَ حَتَّى يَعْدِلَ بِهِ اللَّهِ وَيُشْرَكْ بِهِ مَعَهُ يَتِيلُ الْدِفِنِتَيْ أَوَكْ اللَّهِ qui a fait tout ça, qui a donné toutes ces choses-là pour qu'en finalité on en arrive à les adorer en dehors ou avec Allah subhanahu wa ta'ala. بَلْ أَكْثَرُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ mais la plupart ne savent pas. فيشركون بالله تقليدا لرؤسائهم وإلا فلو علموا حق العلم لم يشركوا به شيئا. Mais qu'est-ce qu'ils font? Ils associent à Allah. Ils le font que par suivi aveugle de leurs élites et de leurs chefs. Et s'ils avaient la véritable connaissance, ils n'auraient jamais associé qui que ce soit ou quoi que ce soit à Allah. أَمَّنْ يُجِيبُ الْمُضْطَرَّ إِذَا دَعَاهُ وَيَكْشِفُ السُّوءَ وَيَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ أَإِلَٰهٌ مَعَ اللَّهِ قَلِيلًا مَا تَذَكَّرُونَ. N'est-ce pas lui qui répond à l'angoissé quand il l'invoque et qui enlève le mal et qui vous fait succéder sur la terre génération après génération? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? C'est rare que vous vous rappeliez. أي هل يجيب المضطر الذي أقلقته الكروب وتعسر عليه المطلوب واضطر للخلاص مما هو فيه إلا الله وحده. N'est-ce pas que c'est lui qui répond à l'angoissé, celui qui est en plein dans l'angoisse et dans le mal et qui n'arrive pas à trouver une issue à son angoisse et à son problème, et qui cherche à tout prix un moyen de s'en sortir, n'est-ce pas que c'est Allah seul qui répond à son appel? وَمَنْ يَكْشِفُ السُّوءَ أَيْ الْبَلَاءَ وَالشَّرَّ وَالنِّقْمَةَ إِلَّا اللَّهُ وَحْدَهُ. Et qui enlève le mal sous toutes ses formes,
si ce n'est Allah, l'unique, subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ يَجْعَلُكُمْ خُلَفَاءَ الْأَرْضِ يُمَكِّنُكُمْ مِنْهَا وَيَمُدُّ لَكُمْ بِالرِّزْقِ وَيُوصِلُ إِلَيْكُمْ نِعَمَهُ وَتَكُونُونَ خُلَفَاءَ مَنْ قَبْلَكُمْ كَمَا أَنَّهُ سَيُمِيتُكُمْ وَيَأْتِي بِقَوْمٍ بَعْدَكُمْ أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ يَفْعَلُ هَذِهِ الْأَفْعَالِ لَا أَحَدَ يَفْعَلُ مَعَ اللَّهِ شَيْئًا مِنْ ذَلِكَ حتى بإقراركم أيها المشركون. ولهذا كانوا إذا مسهم الضر دعوا الله مخلصين له الدين لعلمهم أنه وحده المقتدر على دفعه وإزالته. Et qui vous fait succéder sur la terre génération après génération, et qui vous donne la force de succéder sur cette terre, et il vous donne pour cela la subsistance qu'il faut, et il vous facilite le chemin pour atteindre ses bienfaits, et vous devenez les successeurs des générations qui vous ont précédés, puis il vous fera mourir après cela, puis viendront des gens pour vous succéder sur terre. Y a-t-il une divinité avec Allah qui fait tous ces actes? Il n'y a personne qui agit comme cela, si ce n'est Allah. Et vous, ô vous les polythéistes, en vous-même, dans votre fond intérieur, vous le reconnaissez. Et c'est pour cela que lorsque vous êtes dans la grande difficulté, vous invoquez Allah sincèrement. À lui appartient la religion, car vous le savez qu'il est le seul capable de vous enlever toute forme de mal. C'est rare que vous vous rappeliez. Hey, qalilun tadhakkurukum wa tadabburukum lil umur allati idha tadhakkartumuha idhakartum wa raja'tum ila al huda walakin al ghafla والإعراض شامل لكم فلذلك ما رعيتم ولا اهتديتم. Mais vous vous rappelez très peu et vous ne vous méditez que très peu sur les choses et sur ce qui se passe. Car si vraiment vous vous rappeliez, vous serez retourné vers la guidée. Mais l'inconscience a le dessus sur vous. Puis vous n'êtes pas guidé. أَمَّنْ يَهْدِيكُمْ فِي ظُلُمَاتِ الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ تَعَالَى اللَّهُ عَمَّا يُشْرِكُونَ. N'est-ce pas lui qui vous guide dans les ténèbres de la terre et de la mer et qui envoie les vents comme une bonne annonce précédant sa grâce? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Allah est très élevé au-dessus de ce qui lui associe. Hey, man huwa alladhi yahdikum hina takunun fi dhulumat al-barr wal-bahr haythu la dalil wa la ma'lama yura wa la wasila ila an-najat illa hidayatuhu lakum wa taysiruhu at-tariq wa ja'ala ma ja'ala lakum min al-asbab allati tahtadun biha. Qui vous guide lorsque vous êtes dans les ténèbres de la terre et de la mer, lorsque vous n'avez aucun guide, vous n'avez aucun signe pour être guidé pour votre chemin, vous n'avez aucun moyen de retrouver votre chemin, si ce n'est la guidée d'Allah subhanahu wa ta'ala et la facilité qu'il vous donne dans votre trajet, dans votre chemin. Et il vous a donné toutes les causes pour être guidé dans votre chemin, que ce soit sur terre ou sur mer. وَمَنْ يُرْسِلُ الرِّيَاحَ بُشْرًا بَيْنَ يَدَيْ رَحْمَتِهِ. Et qui envoie les vents comme une bonne annonce précédant sa grâce. Et بَيْنَ يَدَيْ الْمَطَرِ رَحْمَتِهِ هُنَا الْمُرَادِ الْمَطَرِ. C'est-à-dire précédant sa grâce, précédant la pluie. فَيُرْسِلُهَا فَتُثِيرُ السَّحَابِ ثُمَّ تُؤَلِّفُهُ ثُمَّ تَجْمَعُهُ ثُمَّ تُلْقِحُهُ ثُمَّ تَدُرُّهُ
ثم تدره فيستبشر بذلك العباد قبل نزول المطر. Car Allah, il envoie ses vents qui viennent à réunir les nuages, à les rassembler. Et lorsque les gens voient les nuages arriver, être rassemblés, avant même que la pluie tombe, ils sont déjà heureux de la bonne annonce, puisqu'ils savent que la pluie ne va pas tarder à arriver. Qui fait cela si ce n'est Allah subhanahu wa ta'ala? أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ فَعَلَ ذَلِكَ. Y a-t-il une divinité avec Allah qui a fait cela? أَمْ هُوَ وَحْدَهُ الَّذِي انْفَرَدَ بِهِ. Ou alors c'est lui seul, l'unique qui fait cela. فَلِمَ أَشْرَكْتُمْ مَعَهُ غَيْرَهُ وَعَبَّدْتُمْ سِوَاهُ. Alors pourquoi donc avez-vous associé avec lui autre? Et pourquoi donc avez-vous adoré autre que lui? تعالى الله عما يشركون. Allah est très élevé au-dessus de ce qui lui associe. تعاظم وتنزه وتقدس عن شركهم وتسويتهم به غيره. Allah est bien élevé au-dessus de toute forme de polythéisme qu'accomplissent ces gens, que commettent ces gens. أمن يبدأ الخلق ثم يعيده وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. N'est-ce pas lui qui commence la création, puis la refait, et qui vous nourrit du ciel et de la terre? Y a-t-il donc une divinité avec Allah? Dis, apportez vos preuves si vous êtes véridiques. أي من هو الذي يبدأ الخلق وينشئ المخلوقات ويبتدئ خلقها ثم يعيد الخلق يوم البعث والنشور. دي qui a débuté cette création, qui a créé dès le début toutes ces créatures et qui les fera ramener à nouveau pour le jour de la résurrection et le jour du jugement. وَمَنْ يَرْزُقُكُمْ مِنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ بِالْمَطَرِ وَالنَّبَاتِ. Et qui vous donne la subsistance du ciel et de la terre de par la pluie et les récoltes? أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ يَفْعَلُ ذَلِكَ وَيَقْدِرُ عَلَيْهِ. Y a-t-il une divinité avec Allah qui fait cela et qui est capable de le faire? قُلْ هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ. Dis, venez avec vos preuves, rapportez vos preuves. أَيْ حُجَّتُكُمْ وَدَلِيلُكُمْ عَلَى مَا قُلْتُمْ. Ramenez les preuves sur ce que vous prétendez et sur ce que vous dites. إِنْ كُنْتُمْ صَادِقِينَ. Si vraiment vous êtes véridiques. وَإِلَّا فَبِتَقْدِيرِكْ أَنَّكُمْ تَقُولُونَ إِنَّ الْأَصْنَامِ لَهَا مُشَارَكَ لَهُ فِي شَيْءٍ مِنْ ذَلِكَ فَذَلِكَ مُجَرَّدُ دَعْوَى. Donc, on comprend de là, de vos paroles, lorsque vous dites que les statues et les idoles, tout ce que vous associez en dehors d'Allah, ils sont en partie associés à Allah dans toutes ces actions, ce n'est en vérité qu'une prétention. صدقوها بالبرهان. Prouvez-le avec des arguments et des preuves claires pour qu'on sache que vous êtes vraiment véridique et que ce n'est plus seulement que des prétentions. وإلا فاعرفوا أنكم مبطلون. Sinon, sachez, رحمك الله, sinon sachez que vous n'êtes que menteur. Tout ce que vous ne dites n'est que faux. لا حجة لكم. Vous n'avez aucun argument, aucune preuve. فارجعوا إلى الأدلة اليقينية والبراهين القطعية الدالة على أن الله هو المتفرد بجميع التصرفات. Sinon, revenez aux preuves claires, explicites, qui prouvent qu'Allah est le seul à agir dans toutes ses actions. سبحانه وتعالى وأنه المستحق
أن تصرف له جميع أنواع العبادات et qu'il est le seul qui est en droit de recevoir toutes les formes d'adoration. قل لا يعلم من في السماوات والأرض الغيب إلا الله وما يشعرون أيان يبعثون. Dit, nul de ceux qui sont dans les cieux et sur la terre ne connaît l'inconnaissable, à part Allah, et ils ne savent pas quand ils seront ressuscités. يخبر تعالى أنه المنفرد بعلم غيب السماوات والأرض. Allah, l'élevé, nous informe qu'il est le seul, l'unique, à connaître l'inconnaissable qu'il y a dans les cieux et la terre. Lui seul, subhanahu wa ta'ala, les connaît. كقوله تعالى وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. وكقوله تعالى إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. C'est comme la parole d'Allah, tabaraka wa ta'ala, qui nous dit c'est lui qui détient les clés de l'inconnaissable. Nul autre que lui ne les connaît. Et il connaît ce qui est dans la terre ferme, comme dans la mer. Et pas une feuille ne tombe qu'il ne le sache. Et pas une graine dans les ténèbres de la terre. Rien de frais ou de sec qui ne soit consigné dans un livre explicite. Et dans l'autre verset, Allah nous dit, la connaissance de l'heure est auprès d'Allah. Et c'est lui qui fait tomber la pluie salvatrice. Et il sait ce qu'il y a dans les matrices. Et personne ne sait ce qu'il accablera demain. Et personne ne sait dans quelle terre il mourra. Certes, Allah est omniscient et parfaitement connaisseur. فَفِي هَذِهِ الْمَسْأَلَةِ مَثَلًا وَقَدْ رَأَيْنَا فِي هَذِهِ الْآيَاتِ الْمُبَارَكَةِ دليل على أن الله تبارك وتعالى متفرد في أفعاله فلماذا يعبد غير الله تبارك وتعالى. On voit bien dans ces versets bénis qu'Allah tabaraka wa ta'ala nous parle de sa seigneurie, qu'il est le seul et l'unique à donner et à faire. Pourquoi donc en finalité on se retrouve face à des gens qui adorent autre que Allah tabaraka wa ta'ala? فلا إله إلا الله هذا كان مدخل للإنسان يعترف بربوبية الله تبارك وتعالى فما عليه إلا أن يعبد الله سبحانه وتعالى. Une personne, lorsqu'elle a su la seigneurie d'Allah, qu'Allah est seul, l'unique, dans ce qu'il fait, c'est lui seul qui est en droit d'être adoré. لا إله إلا الله كلمة عظيمة. لا إله إلا الله مفتاح الإسلام. لا إله إلا الله هذه الكلمة ندخل بها في الإسلام وعلى الإنسان أن يموت عليها وأن يعيش حياته كلها مع لا إله إلا الله. لا إله إلا الله c'est la clé de l'islam. On entre dans l'islam avec la ilaha illallah. Et on se doit de quitter ce bas monde avec la ilaha illallah. Et toute notre vie doit être basée et vécue selon la ilaha illallah. قال عليه الصلاة والسلام من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. من قال لا إله إلا الله لا يريد بذلك إلا وجه الله حرم الله عليه النار. من قال لا إله إلا الله صادقا من قلبه
دخل الجنة. لا تقوم الساعة وفي الأرض من يقول لا إله إلا الله. لا إله إلا الله لو وضعت في كف الميزان ووضعت السماوات السبع والأراضون في الكف الآخر لرجحت بهن لا إله إلا الله. هذه الكلمة الطيبة، الكلمة العظيمة التي من أجلها خلقنا الله تبارك وتعالى، لا إله إلا الله، c'est une parole grandiose, énorme. لا إله إلا الله. Le prophète صلى الله عليه وسلم nous dit, celui qui dit لا إله إلا الله ne cherchant par cela que la face d'Allah, Allah lui interdit l'enfer. Celui qui dit la ilaha illallah par véracité de son cœur entrera au paradis. Celui dont la dernière parole prononcée sur terre est la ilaha illallah entrera au paradis. L'heure ne sonne pas alors que sur terre il y a quelqu'un qui dit la ilaha illallah. Si la ilaha illallah était posée sur le plateau d'une balance, et les cieux et les terres et tout ce qui s'y trouve, toute la création était posée sur l'autre plateau de la balance, la ilaha illallah serait bien plus lourde, elle l'emporterait. Cette bonne parole qui est la ilaha illallah, pour laquelle Allah tabaraka wa ta'ala nous a créé. La ilaha illallah huwa a'zamu rukni fil islam. بني الإسلام على خمس، شهادة لا إله إلا الله. لا إله إلا الله c'est le plus grand des piliers de l'islam. L'islam est bâti sur cinq. L'attestation que nul n'est adoré en vérité ce n'est Allah. لا إله إلا الله كم من الناس يتلفظون بها ويؤمنون بها لكن لا يدرون معناها وتراهم يأتون بما ينقضها من أقوال وأعمال واعتقادات. لا إله إلا الله. Combien de gens la prononcent et croient en la ilaha illallah mais ils ne savent pas que ce que veut dire la ilaha illallah, et tu les vois commettre des paroles, des actions, avoir des convictions qui viennent à annuler ou à nuire à la ilaha illallah. Al-Arab al-Qudama, al-Mushrikuna min Quraysh, alimu ma'na la ilaha illallah, wa lam yu'minu biha, wa lam yu'minu biha. Les Quraysh, la tribu du prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, au début de l'islam, ils ont compris la signification de la ilaha illallah, mais ils n'ont pas voulu y croire. ولهذا النبي عليه الصلاة والسلام كان يأتي إليهم ويقول يا قوم قولوا لا إله إلا الله تفلحوا. ماذا قالوا؟ قالوا أجعل الآلهة إله واحدة إن ذلك لشيء عجاب. تعجبوا لأنهم فهموا معنى لا إله إلا الله. C'est pour cela que lorsque le prophète sallallahu alayhi wa sallam est venu à son peuple les inviter à la ilaha illallah, lorsqu'il leur a dit au peuple dites la ilaha illallah vous réussirez, pris d'étonnement ils ont dit a-t-il fait de toutes les divinités une seule divinité, quelle chose étrange. Fahimu أنه من قال لا إله إلا الله لا يعبد إلا الله ويترك عبادة كل ما سواه. Ils ont bien compris que s'ils disent لا إله إلا الله ils se doivent de délaisser tout ce qui est adoré en dehors d'Allah et ils se doivent de n'adorer que Allah seul. وكانوا وقد رأينا ذلك يقرون بتوحيد الربوبية يعلمون بأن الله هو الخالق وهو المدبر وهو الرازق وهو المحيي وهو المميت. كانوا على علم بهذا، ولهذا قال الله تعالى لنبيه عليه الصلاة والسلام ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله.
يعرفون ذلك موقنون بذلك، لكن في العبادة صاروا يعبدون مع الله غيره، صاروا يعبدون مع الله غيره. قريش reconnaissait l'unicité d'Allah dans la seigneurie. Ils savaient qu'Allah, c'est lui qui donne la vie, qui donne la mort, qui pourvoit, qui décide de toutes choses. Tout provient d'Allah subhanahu wa ta'ala. Mais dans l'adoration, ils adoraient avec Allah d'autres divinités. Et Allah dit à son prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dans le sens du verset, et si tu viens à leur demander qui a créé les cieux et la terre, ils te répondront, c'est Allah. Ils te répondront, c'est Allah. Comment s'appelait le père de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Abdullah. Ils reconnaissent Allah. يعرفون ذلك. اسم ابن النبي محمد صلى الله عليه وسلم اسمه عبد الله، وكانوا من المشركين يعرفون الله ويعرفون أنه هو الخالق والمدبر والرزاق ذو القوة المتين، هذا يعرفونه. ولكن في العبادة يعبدون مع الله غيره. ولهذا يغلط ويخطي من يظن بأن لا إله إلا الله معناها الله هو الخالق وهو الرازق وهو المدبر، هذا ليس هو معنى لا إله إلا الله. وإن كان من ضمن لا إله إلا الله، هذا تقرير لربوبية الله تبارك وتعالى. Et se trompe ceux qui viendraient à définir ou à expliquer la ilaha illallah en disant la ilaha illallah, ça veut dire c'est Allah qui a créé, c'est Allah qui pourvoit, c'est Allah qui donne la vie, c'est Allah qui donne la mort. Ça, ça fait partie de la ilaha illallah. Mais ce n'est pas le sens de la ilaha illallah. Ça, c'est une reconnaissance de la seigneurie d'Allah. فالتوحيد كما يقول العلماء بأنواعه الثلاثة. توحيد الربوبية وهو توحيد الله في أفعاله وأنه واحد فيها سبحانه وتعالى. وتوحيد الألوهية المسمى بتوحيد العبادة، والمعنى بهذا هم العباد أنهم لا يعبدون مع الله غيره ويوحدون الله في عبادتهم ولا يشركون معه غيره. فتوحيد الربوبية يعني توحيد الله في أفعاله هو سبحانه وتعالى، وتوحيد الألوهية أو العبادة أن نعبد الله وحده ولا نشرك به شيئا، وتوحيد الأسماء والصفات. Donc, et le ulama nous explique que dans le monothéisme, il est de trois sortes. L'unicité d'Allah, tabaraka wa ta'ala, dans la seigneurie, qui consiste à faire preuve d'unicité d'Allah dans les actes d'Allah. Qu'Allah, il est le seul, l'unique, à les entreprendre et à les faire. C'est lui qui crée, il est le seul à le faire. C'est lui qui pourvoit, il est le seul, subhanahu wa ta'ala. L'unicité d'Allah, tabaraka wa ta'ala, dans la divinité, qu'on appelle aussi dans l'adoration. Et là, ça concerne les adorations des créatures. Que les créatures n'adorent qu'Allah seul, sans rien lui associer. Et puis, il y a l'unicité d'Allah, tabaraka wa ta'ala, dans les noms et les attributs. فالتوحيد الربوبية يقر به جميع المخلوقات. إلا ما نذر ولا عبرة بهم. الكفار والمشركون موقنون بربوبية الله تبارك وتعالى. حتى فرعون الذي قال وأنا ربكم الأعلى وقال ما علمت لكم من إله غيري، قال الله تبارك وتعالى المطلع على ما في القلوب وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا. Tous les gens de la terre, les polythéistes, les mécréants, dans leur fond intérieur, ils reconnaissent la seigneurie d'Allah subhanahu wa ta'ala, qu'il y a bien un créateur, c'est Allah subhanahu wa ta'ala, même ceux qui le cachent, sauf une fine minorité de gens qui ne reconnaissent pas, mais ils sont vraiment une fine minorité. Sinon tout le monde reconnaît la seigneurie d'Allah, même Pharaon, qui a prétendu
être le Seigneur et qui a prétendu être le Dieu, même lui, Allah qui sait ce qu'il y a dans les poitrines, subhanahu wa ta'ala, dit sur Pharaon et la cour de Pharaon, et ils l'ont caché, l'existence d'Allah, tabaraka wa ta'ala, alors qu'ils en avaient la certitude dans leur cœur. Mais ils l'ont caché pourquoi ? Par orgueil, par grandeur et orgueil. Ils n'ont pas voulu reconnaître Allah. Alors qu'au fond, ils le savent. هذا النوع من التوحيد يقر به الجميع. لو كان لا إله إلا الله معناه توحيد الربوبية لما كانت هناك حروب ولا مشاكل بين الأنبياء وأقوامهم. Si la ilaha illallah avait pour sens et définition que c'est Allah le créateur, celui qui pourvoit, c'est-à-dire l'unicité d'Allah dans la seigneurie, il n'y aurait jamais eu de problème, ni de combat, ni de guerre entre les prophètes et leur peuple. Car ils reconnaissaient cela. Mais les peuples ont bien compris que ce n'était pas ça qui était vraiment demandé. وَلِهَذَا حِينَ رَبْ الْعَالَمِينَ يحدثنا عن توحيد الربوبية كما رأينا. يتدبر الإنسان إن كنت تعترف بأن الله هو الذي أعطى كل شيء وقدر كل شيء وهو الذي يحيي ويميت ويدبر الأمر وله الحكم سبحانه وتعالى فلما تعبد غيره؟ من الذي يستحق العبادة غير الله تبارك وتعالى؟ Et c'est pour ça lorsqu'Allah nous parle de son unicité dans la seigneurie, que c'est lui qui décide de toutes choses, à lui appartient le jugement, qui donne la vie, qui donne la mort, qui pourvoit. Si vous reconnaissez que c'est lui seul, pourquoi donc adorer autre que lui? Si quelqu'un médite et réfléchit convenablement, comment se fait-il qu'il en arrive à adorer autre que Allah, tabaraka wa ta'ala? لا إله إلا الله فيها نفي وإثبات. لا إله هذا نفي. لا يوجد إله إلا الله فقط هو وحده سبحانه وتعالى. هذا إثبات. نفي وإثبات. Dans لا إله إلا الله il y a une négation et il y a une affirmation. لا إله et il n'y a pas de divinité. Personne n'est en droit d'être adoré. Sauf Allah, subhanahu wa ta'ala. Lui tout seul. Là, c'est l'affirmation. Négation t'enlève la divinité de toutes les créatures. Et tu ne la gardes que pour le créateur seul, subhanahu wa ta'ala. Al-ilahu fil lughati ma ma'na ma'na al-ma'lour. Ma ma'na al-ilah bi ma'na al-ma'lour. كالكتاب كالكتاب ما معنى الكتاب؟ معناه المكتوب معناه المكتوب مثلا لو كان كتابا وفيه صفحات بيض ليس عليه كتابة هذا لا يسمى كتاب يسمى دفتر كراس لا يسمى كتاب يسمى كتاب إن كان مكتوبا عليه كتابة فالإله بمعنى المألوه والمألوه بمعنى المعبود هذا هو معنى الإله معناه المعبود ولهذا voilà c'est un peu littéral de la langue que le terme إله il a c'est le sens de مألوه comme on dit كتاب إله كتاب c'est la même transformation et كتاب en arabe le livre dans le sens de مكتوب C'est un ouvrage dans lequel il y a de l'écriture. S'il n'y a pas d'écriture, c'est un cahier. Ce n'est pas un livre. Pour qu'il soit un livre, il faut qu'il y ait de l'écriture. Donc on dit kitab dans le sens de maktoub. Et ilah dans le sens de ma'lour. Et le ma'lour, c'est al-ma'boud. C'est celui qui est adoré. C'est celui qui est adoré. Wa kullu man ubida summiya ilahan et tout ce qui est adoré est appelé divinité est appelé dieu سواء كانت العباده حقا ام باطلا
que cette adoration soit véritable ou fausse, on l'appelle ilah. Walihada fil Quran. Kayfa sama Allahu al-ma'budat alaha wa huwa jam'u ilah. C'est pour ça qu'Allah tabaraka ta'ala, lorsqu'il parle des divinités, il les appelle alaha, qui est le pluriel de ilah. Wal alihatu kathiratun la tuhsa. فهناك من يعبد الشمس ومن يعبد القمر ومن يعبد النجوم ومن يعبد التراب ومن يعبد الماء ومن يعبد المأكولات ومن يعبد المرأة ومن يعبد هواه ومن يعبد الأصنام والأحجار والأشجار ومن يعبد الصالحين ومن يعبد الأنبياء فالمعبودات كثيرة لا تحصى. Et des divinités, il y en a plein. On ne peut les dénombrer. Ceux qui adorent le soleil, la lune, les étoiles, la terre, l'eau, le sable, la femme, la passion, les statues, les idoles, les vertueux, les prophètes, wal malaïka, wal djinn, et les anges, et les djinns, des adorés en dehors d'Allah, il y en a plein. Walakinnaha kulluha batila. Fal ma'budul haq huwa Allahu tabaraka wa ta'ala. Mais elles sont tous fausses. Le seul qui est véritablement adoré, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Dhalika بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. Ceci parce qu'Allah est la vérité, le véridique. Et tout ce qu'ils invoquent en dehors de lui ou qu'ils adorent en dehors de lui n'est que le faux. Et Allah, il est l'élevé, le grand, subhanahu wa ta'ala. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. مازال الوقت؟ مازال؟ طيب خير ان شاء الله. الموضوع يعني قال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما بين آدم ونوح 10 قرون كلهم كانوا على الإسلام. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما نجي entre آدم le père de l'humanité, alayhi salam, et Nuh, alayhi salam, il s'est écoulé 10 siècles, 1000 ans. Tout le monde était sur l'islam. Tout le monde était sur l'islam. Wa awwal ma zahara ash-shirk fil ard fi qawm Nuh, alayhi salam. Et la première fois que le polythéisme est apparu sur terre, c'est dans le peuple de Noé, de Nuh, alayhi salam. Kana hunaka 5 rijal. صالحون رجال صالحون ماتوا فالشيطان أوحى إلى بعض القوم أن ينصبوا تماثيل أصناما ليس للعبادة فقط للتذكير حين يمر الناس أمامهم يتذكرون هؤلاء وسيرتهم الحميدة وصلاحهم إلى غير ذلك حتى قل العلم وعم الجهل فصاروا تأتي أجيال يعبدون هؤلاء من دون الله تبارك وتعالى والله تبارك وتعالى يذكر لنا ذلك وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصرا وقد أضلوا كثيرا هؤلاء الخمسة رجال صالحون ود وسواع ويغوث ويعوق ونصر أسماء رجال صالحين أبرياء مما فعل القوم La première fois qu'est apparu le polythéisme, c'est dans le peuple de Nuh عليه السلام. Il y avait 5 hommes vertueux, des hommes bien, des hommes pieux. Lorsqu'ils sont morts, Shaitan a dit à certains des gens, pourquoi n'offrez-vous pas à leur effigie, en hommage à ces hommes, 5 statues,
pour que lorsque les gens passent devant, ils se rappellent de la vertu de ces hommes et du bien de ces hommes. Et de la bonne mémoire qu'ils ont laissée. Et ils l'ont écouté, ils l'ont fait. Et lorsque l'ignorance l'a emporté, le savoir a diminué, les gens d'autres générations en sont arrivés à les adorer en dehors d'Allah tabaraka wa ta'ala. C'est la première fois que le polythéisme a eu lieu sur terre. Et ces cinq hommes qui nous sont cités dans le Coran, ils s'appellent Wad, Suwa, Yaghouth, Ya'ouq et Nasr. Et c'est des hommes pieux qui sont innocents de ce qu'ont fait leur peuple après leur mort. وَلِهَذَا كَانَ أَوَّلُ الرُّسُلِ نُوحٌ عَلَيْهِ السَّلَامِ لِإِرْجَاعِ النَّاسِ إِلَى التَّوْحِيدِ الَّذِي هُوَ كَانَ الْأَصْلِ. Et c'est pour cela que le premier messager, c'est Nuh alayhi salam, parce que c'est la première fois qu'il y avait le polythéisme, pour faire retourner les gens au monothéisme, qui est l'origine même. فَآدَمْ أَوَّلُ الْأَنْبِيَا وَلَكِنْ أَوَّلَ الرَّسُولِ هُوَ نُوح عَلَيْهِ السَّلَامِ. Adam, c'est le premier prophète. Mais le premier messager, c'est Nuh alayhi salam. وَمُنْذُ ذَلِكَ الْوَقْتِ إلى وقت النبي عليه الصلاة والسلام عليهم جميعا أفضل الصلاة وأفضل التسليم والأنبياء كلهم جاءوا لبيان التوحيد إلى الناس ودعوتهم لمجانبة الشرك. Et depuis jusqu'au dernier prophète Mohammed عليهم الصلاة والسلام, tous les messagers et les prophètes ont invité leur peuple au monothéisme et à s'éloigner de toute forme de polythéisme. وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنْ يَعْبُدُ اللَّهِ وَاجْتَنِبُ الطَّاغُوتِ. Et nous avons envoyé à chaque nation un messager pour les inviter à n'adorer que Allah et de s'éloigner de Tahout, tout ce qui est adoré en dehors d'Allah, tout en étant satisfait de cette adoration. إِذَنْ فَكُلُّهُمْ جَاءُوا بِهَذَا التَّوْحِيدِ وَمَا أَرْسَلْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Et nous n'avons pas envoyé de messager. Ce n'est pour dire, pour inviter le peuple à la ilaha illa ana, qu'il n'y a pas de divinité digne d'être adorée si ce n'est moi. Adorez-moi donc. Adorez-moi donc. فالتوحيد عبادة الله تبارك وتعالى هو أكبر معروف وأعظم معروف والشرك أكبر منكر. معروف هذا من أحكام الإسلام, الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. Parmi les règles de l'islam, il y a d'ordonner le convenable et d'interdire le blâmable. Le plus grand convenable, c'est la ilaha illallah, c'est le monothéisme auquel on doit appeler. Et le plus grand blâmable, le plus grand mal, c'est al-shirk, c'est le polythéisme. Car le polythéisme, al-shirk, هذا لا يغفره الله تبارك وتعالى. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Certes, Allah ne pardonne pas qu'on lui associe qui que ce soit ou quoi que ce soit. Mais en dehors de cela, il pardonne à qui il veut. سبحانه وتعالى ولا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الخاسرين. Et n'invoque en dehors d'Allah personne qui ne peut ni être nuisible ni être bénéfique. Si tu le fais, tu seras parmi les perdants. لئن أشركت ليحبطن عملك ولا تكونن من الخاسرين. Si jamais tu viens associer, tes œuvres tomberont et tu seras le jour dernier parmi les perdants. وما أكثر الأعمال الشركية في الأمة من الناس الذين عندهم اعتقادات في بعض الصالحين أو في الأنبياء التي لا تليق إلا لرب العالمين سبحانه وتعالى. من الناس من يطوفون بالقبور, ممن يذبحون عند القبور, من يدعون أصحاب القبور, من يعتقد بأن الشيخ أو فلان يعرف الغيب وأنه يوحى إليه. من الناس من يأتي المنجمين ويأتي إلى السحرة ويسألونهم عن أمور غيبية
من الناس من يحلف بغير الله. نعم، خمس دقائق إن شاء الله. طيب، إذن combien de formes de politisme existent dans cette communauté ? Des gens qui tournent autour des tombes, qui viennent à immoler des bêtes dans ces tombes, qui viennent les invoquer en dehors d'Allah, qui jurent par autre que Allah, qui ont des convictions comme quoi un tel ou un tel connaît l'inconnu, l'inconnaissable, qui vont voir des marabouts, des devins qui prétendent connaître l'inconnu et le futur. Combien de formes de polythéisme. ولعل هذا إن شاء الله يكون في درس آخر ندخل في بعض هذه التفاصيل. Donc إن شاء الله on laissera la suite en plus de détails, mais on a parlé de l'importance. إن شاء الله s'il y a une autre occasion. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.